Ultimo dia, pa de fecha exactamente 28 di juli 2021, mi ultimo dia di verhoor, cu mi a bisa nan tende, te ki nan a yega cu bosonan, mi ta papia mas cu bosonan, nan a bin verhoor toch, haci tur e preguntanan, y bo por lesa riba tur e preguntanan, mi a bisa nan mi no ta bay contesta nada. Ok, ora e koki a caba, Ora ku nan a kaba, i awe mi ta menshoná e nòmbernan, pasobra ku kada bes mi a bisa langs di shèsh, awe mi ta menshoná e nòmbernan, Señor Geerman, nan mi bisa awe pa eksaktamente, Ruben Anthony Anthony Geerman i Brian Ashley Fun, nan dos, ora ku nan a kaba di verhoor mi, ku nan a bisa tende, te kinan nos a yega Señor Zivinger, nos no ta bin bèk, mi di ku nan, wanta un rato ruman. Kon a para ku mi aangifte, mi dossier ku mi a entregá bosonan? Anto nan, señor Geerman, i e por bisa awe si mi ta gaña si òf nò, den bijzijnde di mi avokat señor Ellis, pará bani mi komo testigo, a bisa mi, tende, e dossier ku bo a entregá ta e mes, mi ta usa su palabra tekstual, e mes un modus operandi ku esun di Leoncita. Esei ta e a bisa mi. E ora mi a bisa, Ok, kiko bosonan ta bai hasi? El a habri su man, e di nos no a tuma ningun desishon ainda. For di e dia aki, for di tempu mi a entregá e dossier te a siman pasá, un aña i mei a pasa. Ke men un aña i mei despues ku mi a manda karta di bisa tende mi ta wòrdu tratá diferente ku mep pasobra Rocco Chong ku Andy Cruz ku si a bai entregá pamflèt, ku si a bai entregá un krantenknipsel, nan a wòrdu yamá pa bebe kòfi. Den tres luna onderzoek kontra Benny Zivinger a kuminsá. Akinan unda ami ta entregá e mesun modus operando ku a wòrdu konfirmá Dor di Lansi Shershel ke men kor bon, laga mi ta duidelijk ku pueblo, ami no ta bisa ku tin strafbare feit ni den e kaso di Leoncita ni den e kaso di Evelyn. Loke mi ta pidi ta si bo ta bai persiguí Leoncita i den e kaso ei bo ta persiguí Benny Zivinger tambe, anto e ora ei bo mester persiguí Evelyn Wever Croes i bo tin ku persiguí señora Marisol Lopez Tromp tambe pasobra ta e mesun kaso. Awor abo komo Lansi Shersh Señor Ruben, despues cu boso haci un onderzoek, pasobra durante di e entrevistanan mi ta puntra nan tambe con a para, no, no, nos a, nos a wak e dossier, nos a habri e dossier, nos ta bezig ta pone den volgorde, antobra asina ke ta cla nos ta bisa bo. E ultimo dia el a bisa mi cu e ta mesun modus operando. Awor con por ta cu abo ta bisa cu e ta mesun modus operando, anto un aña y mei PG ta manda mi un carta bisa tende, Un tin strafbare feit. Fijn! PG ta bisa Leoncito no hasi nada malu. E ta bisa señor Susu Bey ku no hasi nada malu. E kaso di awe mainta, Damira no hasi nada malu. P'esei awe mainta ora mi a bisa e fiskalnan, pasobra ku nan a bin hasi pregunta ariba aandelenoverdracht i nan a hasi pregunta, mi a bisa nan, pero wanta un rato, wanta un rato, kiko, kiko ta Loke boso ta akusá, si siman pasá boso no a kabi bisa ku e no ta strafbar. Boso manda un karta bisa ku aandelenoverdracht no ta strafbar. Awe mainta nos a trata Damira ku a haya un tereno, e tereno ei nan ta bai desaroyá. Nan a buska un partner ku al final e partner a kumpra nan afó 100%, nan a gana plaka ku esei. I e proyekto ta sigui bou di e mesun nòmber da mira, no kambia nòmber, e kompania a sigui te haya tereno te ku nan ta bai kuminsá traha. Anto den kaso di Evelyn, un señora, pasobra esei a bin tambe web ainda komo pregunta di di fiskal, ta bisa pero dikon un hende no por haya un tereno riba su nòmber komersiei? Nan a puntra señor Abad. Señor Abad a bisa, Tende, ta nos regla di bisa, tende, nos ta duna un tereno comercial na un compania, na un, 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 un persona cu tin un compania, un compania cu ta registra na Camara di Comercio. Anto el a keda puntra, pero dicon si ami, fiscal ta bisa, hipoteticamente, mi no sa si ta berdad, por ta el a us'e hipoteticamente el a bisa, tende, pero si ami tin hopi placa, mi no mester banco, bo ta kere cu mi no por haya un tereno comercial riba mi nomber? E señor Abad a bisa tende, nos regla ta kan cuando e ora mi a bala mi di wanta un rato, wanta un rato, wanta un rato, wanta un rato, e a sosode y e lo por sosode tambe, bosonan, esaki ta parti di e dossier cu mi a entrega. By the way, un dossier di 500 pagina. E wara, ban para na ora. Procurador General a gaña ora cu el a skibi un press release cu ta krantenknipsel so bo a entrega? E no, e no ta bisa cu bo a entrega krantenknipsel so. E ta accentua krantenknipsel. Ke men tambe ta dek su mes, pasobra e sa cu bo a entrega un dossier. E sa cu bo a entrega un dossier. 500 pagina? 500 pagina tin dossier. Copia di carta di. Copia no, original di dip. Y mi a splica nan tambe pakico ami ta tin e original. Original di dip, no krantenknipsel mane cu Rocco Chong cu Andy Cruz a entrega. Ama a entrega e dossier original cu fechanan, cu firmanan di Evelyn, cu firma di tur cos oficial. Awor con e, nan ta bon pa mi splica con e dossier a yega na mi cas. Ora cu, y nan a puntra mi durante den corte, ora cu Evelyn Wever Croes cu nan tur nan campaña cu Benny ta corupto, Leoncita haya 90 mil vierkante meter, anto Benny tin, bo so core krante knepse mi tin ne, 300 miyon mi tin riba cuenta di banco, tur e fanfaria ey, nan a yama reunion den den parlamento. Contrario na awo cu nos ta yama reunion riba Becerril, no no no, nos ke papia riba Becerril, pero e tempo ey nos den gobierno nos a duna nan e reunion, ma bay e reunion, anto ma bay ke dossier di Evelyn pa mustra e tende, kico bo ta papia di bendemento di tereno cu abo mes a bende tereno 70 mil vierkante meter pa 17 miyon dollar. Anto e dossier ei maya di dip pa mi por bai parlamento hiba mi discurso. Ora e reunion e caba, e cosa e bin na mi oficina, di mi oficina e ta suppose di bai na dip. Dip. Ok. Ora cu nos a baha como gobierno e dossier ei tabata na oficina ainda. Anto hendenan cu yuda mi ruim op, laga tur conechi pa e gobierno nobo, a hink'e den un caha. E caha e a bai mi cas. Ora cu e recherchenan a bin mi cas, ami no sa me cu e dossier ei ta na mi cas. Pero por algo Dios no a laga nan wak e dossier ei. Of por ta nan a wak pero nan ker a bai kuné. En todo caso e dossier ei a keda mi cas. Despues ku nan a bai bo sa tur kos ta reboltea, mi ta limpia, mi ta wak kos, e dossier ta wak mi den mi cara. E ora mi di wak un rato. Dios ta obra. Esaki ta loke nan ta akusá tur hende, anto a teki nan di Evelyn. Anto e dossier a keda serka mi. Ke men PG, a menos ku recherche ta gañ'é, pasobra mi no sa si el a wak e dossier, recherche a wak e dossier. Konfirmá ku nan a wak e dossier, konfirmá ku nan a hasi onderzoek riba e dossier, konfirmá ku nan ta bisa ku e ta mesun modus operandus ku Leoncita. Awor si PG a wak e dossier mi no sa, pero e ta original. Anto by the way, mañama siman pasá, den mes momento ku nan a bisa ku e ta wòrdu geseponeerd, mañama ayera, awe mi ta bolbe yama, Mi kier e krantenknipsel ei bek. Mi kier e dossier bek. Si ta krantenknipsel ta, mi ta bin mustra pueblo kiko ta e krantenknipselnan ku mi a entregá. Atrobe mi ta bolbe bisa, origineel stukkennan di dip. Al final, lo mi hiba nan bek pa dip, pasobra e kos ei no ta di mi. Pero Dios ta obra ku ami a keda ku e dossiernan. Esaki ta mas o ménos, akinan bo tin ongeveer shen página Ku m'a saka di e doshei pa mi por tin, pa ora nan bisa ku tende, bo no ta papia korekto, mi tin nan tur ki nan. Tur esakinan mi tin. I tur esakinan mi ta bai duna hues tambe kopia pa nan wak.